الحمد لله الذي جعل شهر رجب شهر الله وجعل شهر شعبان شهر رسول الله صلى الله عليه وسلم وجعل شهر رمضان شهر أمة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته la'allakum tuflihun. Ma'asyiral muslimin, sidang salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah pemilik alam semesta ini yang telah memberikan petunjuk taufik hidayahnya kepada kita sehingga kita bisa melaksanakan perintahnya. Oleh karena itu mari kita terus tingkatkan iman dan taqwa kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan jalan melaksanakan perintah-perintahnya, menjauhi segala larangan-larangannya. Ma'asyiral muslimin, sidang salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasanya beberapa minggu yang lalu kita menyambut tahun baru 2024. Dan awal tahun 2024 ini berbarangan juga dengan kedatangan salah satu bulan yang istimewa karena bulan ini dinamakan dengan bulan Rajab, yang termasuk di antara 4 bulan yang mulia, yang agung, yang dikenal dengan bulan Ashhurul Hurum. Maka tentu ada satu motivasi yang harus kita tanamkan di dalam hati dan pikiran kita untuk terus, selama nafas kita belum berhenti, selama detak jantung kita belum berhenti, dan selama denyut nadi kita belum berhenti, maka mari kita berfastabiqul khairat di tahun baru 2024, lebih-lebih di bulan Rajab ini. Karena Ashhurul Hurum di antara maknanya yang diinterpretasikan oleh para ulama adalah bulan di mana amal kita dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita laksanakan
dan keburukan yang dilakukan pun demikian dilipat gandakan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita tinggalkan. Oleh karena itu, di dalam Al-Qur'an surat Az-Zalzalah ayat 7 dan 8, Allah Subhanahu wa taala mengingatkan bagaimana pentingnya untuk kita meraih dan menggapai amal saleh sekecil apapun. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Yang artinya, barang siapa yang berbuat kebaikan sebesar zarrah pun, maka pasti dia akan melihat kebaikannya tersebut dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, barang siapa yang pernah berbuat dosa, kejelekan di atas muka bumi ini sekecil zarrah pun, maka pasti dia akan melihat dosa yang paling kecil yang pernah dia lakukan itu akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka zarrah dalam makna para ulama adalah biji sawi, biji yang paling kecil. Dan tentu kita tahu bahwa dalam ilmu fisika sesuatu yang paling kecil dinamakan dengan atom. Artinya bahwa sesuatu kebaikan yang sekecil apapun kita laksanakan di tahun ini, di bulan Rajab ini, di dunia ini, pasti dan pasti kita akan melihatnya untuk dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu sangat-sangat kita sayangkan kalau kemudian ada yang menganggap bahwa perbuatan kebaikan ini kecil, sunnah, remeh, kemudian di dalam hatinya ini tidak apa-apa untuk kita tinggalkan. Sejatinya inilah yang akan dia sesali nanti di akhirat, karena setiap orang yang dibangkitkan oleh Allah di depan Allah akan menyesal di hadapan Allah. Jangankan orang yang pernah berbuat dosa sebesar zarrah pun yang menyesal nanti di hadapan Allah, bahkan orang soleh pun, orang yang berbuat baik pun akan menyesal nanti di hadapan Allah. Kenapa? Kebaikannya kecil, tidak dia prioritaskan kebaikan pahala yang lebih besar daripada kebaikan yang pernah ia lakukan ketika dulu di dunia. Ma'asyiral muslimin, sidang salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, pantas saja kita temukan dalam semua statement sabda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang semakna dan seirama dengan ayat Allah Subhanahu wa taala Az-Zalzalah tersebut. La tahqiranna minal ma'rufi syai'a walau an tu'tiya silatal habl, walau an tu'tiya sis'an na'al, walau an tufriga min dalwika fi ina'il mustasqi, walau an tunahya syai'a min tariqin nas, walau an talqa akhaka wa wajhika ilaihi muntaliqun, walau anta an talqa akhaka fatusallimu alaihi, walau antu annisal wahsyan fil ard. Begitulah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merincikan, mencontohkan dengan sangat runut bagaimana kebaikan sebesar zarrah pun mari kita berlomba-lomba untuk melaksanakannya, lebih-lebih di bulan yang agung ini, Rajab. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis tersebut menyampaikan, sungguh jangan kamu meremehkan kebaikan dan pahala sekecil apapun, meskipun engkau memberikan kepada saudara tetanggamu seutas tali untuk menolongnya, meskipun engkau hanya memberikan tali sandal untuk membantu saudaramu, jangan engkau remehkan. Meskipun sekedar menuangkan air dari ember untuk mengisi bejana saudaramu, meskipun hanya sekedar melihat saudaramu, tetanggamu dengan wajah yang tersenyum, walaupun hanya dengan mengucapkan salam, assalamualaikum setiap engkau bertemu dengan saudaramu, walaupun engkau
membantu saudaramu dengan menjinakkan hewan yang buas dan ia meminta tolong kepadamu untuk menjinakkan. Begitulah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merincikannya satu persatu kepada kita selaku umatnya, karena sayangnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita untuk kita terus memperhatikan, meraih, menggapai, memperdulikan setiap apa statement yang dikeluarkan oleh beliau 14-15 abad tahun yang lalu. Oleh karena itu, ma'asyiral muslimin, inilah salah satu motivasi kita di bulan Rajab ini, di tahun baru 2024 ini, untuk kita berfastabiqul khairat, tidak meremehkan kebaikan sekecil apapun dan tidak juga meremehkan dosa sekecil apapun, karena bisa saja kebaikan yang sekecil zarrah pun itu yang akan memberatkan timbangan kanan kita di hadapan Allah. Dan janganlah kita meremehkan keburukan sekecil apapun, karena bisa saja dosa, kejelekan sebesar zarrah pun itu akan memberatkan timbangan kiri kita nanti di akhirat. Oleh karena itu, begitu sayangnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Oleh karena itu, mari kita balas sayangnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengikuti apa yang disabdakan oleh beliau. Kita mengikuti sunnah-sunnah beliau. Semoga kita termasuk orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومطرنا المصطفى ومولانا محمد. الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله جل وعلا أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون. قال عز من قائل في كتابه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأربعة الذين كانوا على الحق وبه كانوا يعدلون، ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة أجمعين والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وعنا معهم بأفك وكرمك وجودك وإحسانك يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين ويا أحسن المحسنين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر من نصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم اخذل من خذل المسلمين في كل مكان.
اللهم انصر الإسلام والمجاهدين في كل مكان اللهم أهلك الكفرة والمشركين في كل مكان يا قهار يا جبار يا قوي يا متين اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك يا محول الأحوال حول أحوالنا إلى أحسن الحال بحولك وقوتك وقدرتك يا عزيز يا متعال ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون الله أكبر أشهد أن لا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر
والمؤمنين
Amin.